Itulah akibatnya berani-berani naik ke panggung saya tapi nggak lucu. Us. Wah, Daus mulai makan gaji buta nih. Daus, pengawal. Waduh, enaknya sama cewek-cewek dalam sana. Gak udahan ya? Udah. Nih. Oke, lo mesti ngelucu dengan boneka serem ini. Udah lucu tuh mah. Waktunya gua kasih 120 detik. Udah lucu orang boneka Jadi sama kita mukanya kasih mirip. 120 detik mulai dari sekarang. Judulnya Boneka Bayi. Ayo mainin, mainin. Ya. Lah, Nih bapak sama anak lagi ngobrol nih. Bukan bapaknya. Oh, siapanya? Ya Denok lu, nasib lu melas amat lu. Oh, hei. Namanya Denok, Pi. Tahu. Namanya Denok Lu mukanya. jangan nangis dulu lo botol cekok. Jangan nangis dulu, mainin dulu. Oh, dasar botol Yakult. Udah lu habis. Main. Nasib lu malang banget ya. Mak lu, bapak lu mau enaknya aja mikir. Ini aja lu muka lu hancur lu tinggal. Ya. Ye, bayinya juga dia ngomong dalam hatinya, wah bapak gua mukanya kotak kayak karpet musola katanya. Lu bukan kotak, lu gedung. Coba Pi, tanya Pi, siapa tahu tuh anak lu Pi. Ya elah. Tuh rambut sama Lu keriting. dari tadi ya ilah aja indung indung. Tonggeret lu. Indung indung, indung indung. Gimana mau Ya, indung-indung? indung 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 indung. Gua ngeri sama giginya. Gila muka. Lu muka lu sebelah mana sih? Mukanya belakang sama depan sama aja. Eh, Pi, lu Lihat dong. Giginya isit semua. Lu lihat, Le. Lu lihat, Le. Lihat, giginya isit semua. Gigi isit semua gimana? Coba aja lihat. Mana? Wah, kacau celaka jantung lu keluar no. Indung indung, Ya indung udah indung. ganteng, no. Denok. Lu bener-bener malang-malang nasib lu ya. Aduh. Kemarin gua ajak ke rumah mamang lu. Mamang lu mati. Lu sih pakai kacamata kayak cepung jarum. Ya elah elah. Gue nggak mau Denok nih. Ya. Kacamata lu copot. Eh? Kacamata. Emang Emang lu kenapa nggak kenalin nih tadi nelpon gua. Ya elah elah. Ya. Nah, tuh kan. Udah ya? Kelihatan kayak editan Mak, sih. kenal sama saya, Mak? Enak. Aduh, bener-bener ya. Kemarin gua ajak lu. 4, 3, 2, 1, habis. Ya. Ya lu. Lu gimana sih? Lu masa lu nafsu sih sama gue? Us, us. Daus, Hus. Hikmah bulan Ramadan. Gua homo juga milih, nggak kayak lu. Us, us. Jangan us, gue udah punya istri us. Siapa yang mau ini lu, Per? Enak aja. Siapa? Emang lu nggak berasa gua udah kelar tau. Jorok banget sih lu. Maksudnya Gimana lucu kelar masangin ininya, kelar masangin ininya. Biar lebih objektif, kita tepuk tangan buat Badut. Ya, kita lihat apakah Baduy berhasil masukin titik aman. Iya, sudah masuk ke 8, 9, apakah terus menaiki ke 11? Iya. Coba kita lihat apakah terus naik, apakah tetap di 10? Baduy, iya dinyatakan. Gak lucu. Woi, curang nih. Gak lucu. Lampunya mati. Mana mati mata lu. Koslet, koslet. Assalamualaikum. Buset mata lu dikelet apa mati hidup begitu? Nih yang ini nih. Yang mana? Ini nggak ngomong nih tuh. Emang lu kagak lucu. Nah, Kalau nggak lucu seperti biasa kita langsung panggilkan. Gerombolan si Berat. Topeng udah kayak gangsing aja. Ini apa ini? Apaan nih? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apaan lo? Sini, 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 sini. Sini. Jangan pegang-pegang ini. Ini naik Dia sini, pakai naik lagi, sini. Cok. Hah? Katelnya pakai lagi, kayak kuya batok loh. Eh. Kacamata gua mana? Oh ini. Keren, Cok, Cok. Tapi saya tidak mau disogok dengan kacamata. Sorry. Tapi bagus, Saya pakai tidak- bos, bos. Pakai Hah? Bagus ya. terus, bagus loh. Bagus kan? Bos. Tapi saya nggak mau disogok begitu. Kenapa? Karena ini harus dihukum. Ini Gak muka apa-apa, sama topeng ambil urusan hukum kok topeng. hukum aja tetap. Hah? Ambil hukum mah hukum aja tetap. Hukum aja tetap. Bos, Kacamata. jangan, Bos. Nggak bisa. Bos. Habis dihukum, tangkap. Ah, bos. Tangkap, biar gua bacok. Ah, ya. Waduh. Masuk. Hah? Lebak bulus ya, lebak bulus ya. Ya, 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 ya. Aduh, aduh, ah, ya, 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 aduh, aduh. Udah. Bawa ke penjara. Iya. Itulah akibatnya berani-berani naik ke panggung saya tapi nggak lucu. Us. Wah, Daus mulai makan gaji buta nih. Daus, pengawal. Waduh, enaknya sama cewek-cewek dalam sana. Nggak udahan ya? Udah. Nanggung. Buset makan buah. Waduh. Ada buah apa aja dalam situ? Buah pir, Buah pir. buah salak, Terus buah apa lagi? anggur, Yang paling lu demen buah apa di sana? kelapa. Gue liat kata bajing. Oke, Ya. Us. Gue sih daripada makan buah kayak gitu, mendingan gue langsung SMS aja ketik awas kirim ke 6288. Lah gue mau, Per. Pegang, pegang. Heeh. Ya, bagi Anda yang pengen mendapatkan uang total senilai 250 juta rupiah, ketik awas kirim ke 6288, oke? Ya. Oke, kita langsung panggilkan saja peserta yang kedua. Kiki Amalia. Aduh. Tar, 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 tar. Lu jangan loncat-loncat, Ki. Ada yang ngilu, Ki. Yo elah bang. Aduh. Maksud kamu aku ya? Ah, bukan lu, gila. Maksudnya? Ah, masa. Ntar ada yang nyamperin beneran. Apaan? Makan, kasih, kasih, us, us. Tuh, apaan tuh? Nih, pegangin, ntar gua ambil lagi. Oke, Ki. Eh tangan aku dingin loh. Iya, tangan. Ah, gimana nggak dingin? Orang lu habis ngeliat setan. Ki. Apa? Ini bisa sama lu. Bi, apa? Sehati. Sehati. Kita jodoh deh kayaknya. Iya, abis ini jadian. Gue yang dapet. Gua Oke. menang, Per. Apaan? Gue menang, Kan yang kalah yang dapet. Cuma telunjuk gua aja kecil. Ya. Ya. Oke, kita langsung panggilkan aja ya, Us ya. Iya. Ya, gadis kota. Aku kan bukan komedian. Betul. Iya lu bukan komedian tapi lu badut. Ya kan? Iya juga. Oke ya, kita mulai 120 detik mulai dari sekarang. Ya main buka-bukaan aja. Eh nggak pakai bantuan? Oh nggak pakai ya? Nah, Ah, nah. Kau membuatku berantakan. Kau membuatku tak karuan. Kau membuatku nggak berdaya. Kamu bilang katanya kamu. Emang lu dasar kok bego sombong. Ini Apa? ini teten yang ini nih, apa? Kasih dot.